Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus na, hnub no kuv txiv nraug cuam kuj zoo siab. Txiv nraug cuam kuj yog yuav muab ib zaj dab neeg phim nyuj vais txaus txaus ntshai ntawm no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke laug lub caij lub nyoog tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus na. Zaj dab neeg no nws yeej tshwm sim tau ib ob tiam neeg dhau los no lawm. Tsuas yog tias cov yawg koob thiab pog koob lawv piav rau kuv niam kuv txiv ces tsam no yus loj hlob tuaj ces lawv kuj yog piav pem rau yus xwb. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab tias kuv yuav muab piav rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg phim nyuj vais txaus ntshai heev, nej ua siab ntev nrog kuv pib thaum pib mus txog thaum xaus seb nws ho yuav muaj ceem npaum li cas. Yog li ntawd, zaj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau thaum uas lub teb chaws Suav uas ua li peb Hmoob hais lawv raws raws Hmoob tua, ces Hmoob khiav los poob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj, nyob rig sab rig sua rau ub rau no na. Ces khub niam txiv uas nim no Tooj Kaim no ces lawv txawm los nyob ua zej ua zos nyob rau pub pem uas nim no sab Phoo Xeem Lis, tsis paub tias mej nab us no kawg nkaus yog hu li cas tsis paub li no na. Zaj dab neeg tshwm sim nyob rau zaj thaj tsam ntawd. Ces khub niam txiv Vam Kaim no kuj txawm mus luaj ib thaj teb rau pem lub hauv dej mej nab us. Yog li ntawd khub niam txiv no kuj mus luaj teb ces xyoo ntawd ces kuj yog mus cog nplej cog taub cog pob kws los yog tias cog nroj toj siab ces kuj yog tias zoo kawg nkaus li thiab. Ces kuj yog tias tau ib xyoos ntawd dhau los tias noj tsiab peb caug tag nrho los kuj tsis muaj dab tsi, tsis muaj kev tshwm sim dab tsi no na. Ces nyob rau xyoo thib ob ntawd ces kuj yog rov qab mus cog nplej li qub thiab, tsis tas li ntawd los nkawd kuj mus cog taub cog pob kws li qub thiab. Ces lub sij hawm thaum cov pob kws tab tom ev me nyuam thiab ua ntxhuav liab vog uas tab tom yuav tias niam es zoo yuav ntais los hu noj ntawd, thiab cov taub dag thiab tej me uas nroj toj siab tab tom ntag yees uas txij nkaus duav ntawd. Ces cov taub ces kuj yog hais tias tab tom daj plhaub zom zaws los yog tias tseem tab tom pib daj zom zaws ces kuj yog hais tias tshwm sim muaj ib pab liab no, pab liab no mas yog ib pab liab txuab, mas cia li tshwm sim coob coob tag zog li ces kuj yog hais tias los muab cov taub thiab cov pob kws ntawd ntais ua lwj ua liam nyob rau hauv khub niam txiv Vam Kaim no thiab niam Vam Kaim nkawd thaj teb. Ces cov noj los noj, cov tsis noj los muab dua lwj dua liam pov tseg xwb no na. Ho cov taub ces muab tsoo, muab de tsoo lwj tsoo liam xwb thiab. Ces muab yuj rau ub rau no ces o, nkawd kuj yog nquag thiab ua teb los ib khub niam txiv ces lub neej thaum ub ces kuj yog ua teb ntau kawg nkaus li thiab, tab sis txawm pab liab no coob dhau li ces pab liab no txawm los muab de lwj de liam li ntawd. Ces muaj ib hnub na ces tus yawg Vam Kaim no thiaj li tau npau taws heev ces nws thiaj tau hais rau nws tus poj niam tias, Ob, koj niam lauj, wb ua thawj xyoo uas qoob loo ntawd kuj tau noj thiab tab sis mas ntev los no ces xyoo thib ob no ua li cas yuav mus ua tsis tau noj li lawm, zoo tshaj plaws li tab sis mas tej liab tej tsiaj no coob dhau li ces tab muab wb tej me qoob me loo dob lwj dob liam thiab noj lwj noj liam no xwb ces ntshe yuav tsis tau noj lauj. Es koj ua niam no ces tag kis sawv ntxov koj npaj txhuv npaj ib puas tsav yam rau kuv na es kuv yuav mus zov pab liab no seb. Sawv ntxov ces kuv mus zov tso, yog los ces kuv muab caum tua raws mus li uas nim no ib ob hnub ntawd kom mus deb tshaj plaws es tsis txhob los ze wb tej teb no lawm wb thiaj li ua qoob ua loo tau noj no na. Ces kuj yog kaj ntug tag kis sawv ntxov ntawd ces tus niam tsev uas tus niam Vam Kaim no thiaj li npaj tau me txhuv me cuab yeej ib puas tsav yam rau tus yawg Vam Kaim no. Ces tus yawg Vam Kaim no no ces nws kuj npaj siab na, sawv ntxov ces ntuj kaj kiag xwb ces nws yeej tuam phov rau pem luag teb lawm ntag. Tab sis tus yawg Vam Kaim no mas yeej hais tiag, nws yog ib tug tib neeg yeej muaj txuj ci siab heev li. Ces thaum no ces nws mus rau pem luag teb yeej mus tsis tau deb na, ncaim kiag ntawm lub luag teb ntawd mus tsis deb ntag, yam deb kawg nkaus los yeej yog 200 mev rau 300 mev xwb no na. Ces pab liab txuab no ces yeej txawm sib nthe ua ntshua tsuas los li lawm ntag, qaub hmab qaub xyoob qaub ntoo mas zig zig zuag zuag mas quaj ib ib ab ab los xwb no na. Tsoom mloog, ces thaum no ces tus yawg Vam Kaim no los zov ces quaj ib ab ib ab los txog ntua ntawm yawg ntag, ua cas yawg ntsia no muaj ib tug thawj liab, tus thawj liab ntawd mas loj tshaj plaws li dub nciab ho tsis tas li ntawd los yeej tej plaub mas npws loo xwb ntag no. Ces thaum no ces tus yawg Vam Kais ntawd thiaj pab liab no vim yog tus thawj no ntag, yog tua tus no lawm ces cov ntshai nyaj cov yuav tsis los lawm. Ces yawg Vam Kais los kuj yog muaj cuab yeej zoo thiab tsis tas los yawg rab phom los kuj yog tias thaum ub mas lawv yeej siv cov phom kej ntev ntev no na. Lub kab teeb phom ces yeej ti nkaus puag hauv plaj hlob xwb, ho yav txaj khaum phom ces yeej txog ntua ntawm yus lub xub pwg ntag. Ho yav kav phom ces yeej siab tshaj yus li 1 mev ntau rau saud no na, ces yeej yog tias tua phom Hmoob xwb ntag. Ces tus yawg Vam Kais no mas thiaj li hle kiag nws rab phom kiag ntawm nws lub nraj qaum ntawd los ces nws thiaj li rau ntua rau tus txiv Thaib liab ntawd ntag. Ces nws thiaj teb lawg phom rau tus txiv Thaib liab ntawd ces tus txiv liab ntawd kuj yog tias ntog lam los rau ntawm yawg ko taw thiab, vim rau qhov tias lub sij hawm ntawd mas yawg mus ces yawg nyob sab kwj ha tim no ces yawg tua rau sab kwj ha tid. Ces ntxhab nplav ib thaj niag tias yeej tsis ntxhab npaum cas thiab no na, thiab yeej tsis deb npaum cas thiab. Ces lawv dav li uas xya yim mev ntawd xwb ces tus liab ntawd kuj yog ntog los txog ntua ntawm yawg ko taw. Ces thaum no yawg mus muab ntxeev saib ces tus liab ces yeej tuag tib pob kaus hniav liab ploog ho yeej tseem yog tus liab xwb ntag no na. Ces yawg kuj yog tias muab rub los kwv coj los phais tso yuav muab coj los txhoov qhab noj ua teb ntag thiab cov liab me ntawd los ces nws mam li muab hem kom khiav xwb no na. Ces tus yawg Vam Kais no kuj yog hais tias nws mus diaj mus sib zog rub npaum twg los yeej rub tsis tau tus txiv Thaib liab ntawd li thiab, vim rau qhov tias tus liab ntawd los yeej loj heev. Thaum yawg tua kiag ntawd ces tuag kiag ntawd ces yawg mus ces yeej luaj nkaus yawg thiab hnyav heev no na. Ces yawg rub tsis tau li ntag, ua li cas los tsis tau li thiab no ces yawg thiaj tsis tau thiab ces pem nram tsev tso, pem noj me ntsis tshais tso, yog ze ze li no xwb ces mam li kom ua kuv tus poj niam wb tuaj tso wb mam li tuaj muab phais thiab tuaj muab kawm tuaj ev thiaj li yooj yim no na. Ces tus yawg Vam Kais no tab tom ua tig loo los ces thaum ntawd ces muaj ib lub pob zeb nyob ze ntawd thiab ces yawg nqis plhuav rov qab pob zeb xwb no na. Ces txawm teb kiag ntawd txawm tias Vam Kais, cas koj mus koj tsis coj kuv? Pam Xeeb tua tau kuv los yuav tsum coj thiab ev kuv mus me, hais kiag li ntawd rau yawg Vam Kais ntag. Ces teb tub lub suab txias to xwb thiab ces Vam Kais xav xav, ua cas tsis muaj dab tsi na, tua tau tus liab no xwb cas cia li lam muaj tej niag uas nim no lus hais txias zias li ntawd ne no na. Ces tus Vam Kais no thiaj rov qab txiav txim siab tig loo mus saib kiag cas tus liab yeej tuag tib pob xwb no ces yawg kuj ntsia pem toj nram hav mloog mloog kuj tsis muaj dab tsi ces yawg kuj xav tias yawg ua sab ntsej xwb thiab no na. Ces thaum no ces yawg thiaj tig loo los mus tsev lawm lauj. Ces yawg thiaj los ces yawg tsis qhia li ces yawg tias, yawg poj niam thiaj nug tias koj txiv cas koj li ho los lawm, koj tsis caum liab lawm ua cas? Ces yawg tias ua tshais noj tso, tua tau niag txiv liab pem tso, kuv ho thiaj no thiaj tsis tau thiab ho muab ev los ev tsis tau thiab no ces thiaj xav tias ze ze xwb no ces uas koj ua tshais wb noj tso, noj tshais tag los no ces wb mam li ev kawm thiab tso wb nqa riam mus tso muab txo ces tso mam li ev los no ces yawg poj niam kuj yog ua mov rau nkawd noj tag no na. Ces lub sij hawm ntawd noj mov tag nrho ces khub niam txiv Vam Kais no txawm maj mam nce mus rau pem luag teb ntag. Ces nkawd ceev nrooj mus txog ntua pem qhov chaw uas yawg tua tus liab no ces ua cas du lug li lawm xwb lauj. Ua cas cia li tsis pom tus liab no li lawm. Tus liab cia li ploj ntsiag to li lawm xwb thiab ntag na. Ces thaum no ces ua nim no tus yawg Vam Kais no thiaj tias npab koj niam na, tus liab no kuv tua kiag tim tsob txoob tid ntog lam rau qhov no lawm ntag na. Kuv twb muab luag los luag tsis tau, kuv twb muab thiaj los thiaj tsis tau. Ces kuv thiaj li ua nim no xav tias ze ze xwb ces los nram koj ua tshais noj tag tso mam nqa riam nqa kawm tuaj muab txo ces ev no na, cas cia li tsis pom lawm no. Ces tus pog Vam Kais kuj hais rau yawg Vam Kais tias, Au koj txiv, puas yuav muaj tseeb li ntawd mas, phom mas yeej hnov koj tua ib phom tiag tiam sis mas koj tus puas tuag mas, yog koj tua tsis tuag ntshe nws khiav lawm pob no. Ces tus yawg Vam Kais yeej tias, Koj niam lauj, kuv yeej tua tuag lawm tiag tiag li hos, vim rau qhov hais tias ua cas ho cia li tsis pom li no ntsiag to du lug li no lawm xwb, yog vim li cas ne? No ces yawg kuj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam, vim rau qhov thaum yawg tua tau tus txiv liab no ces yawg muab thiaj tsis tau ces yawg rov qab los mus xwb ces yeej hnov ib lo lus txiv neej yawg hais nrov nkhav rau yawg thiab no ces yawg muab xav xav cas txawv ua luaj li. Ces yawg thiaj tias, Koj niam, tsis pom lawm ces wb rov qab pem tsev, pem nram teb nrad, ib chim uas yav yuav tsaus ntuj ntawd tso seb puas pom los lawm, yog pom los mas rov qab lawv phom rau xwb ntag, tsis pom lawm ces wb mus tsev os no. Ces khub niam txiv no kuj yog rov qab los mus tsev lawm xwb thiab. Ces hmo ntawd ces nkawd kuj yog tias los txog nram teb no ces kuj yog tias noj tshais tag lawm thiab. Ces nkawd kuj rov qab mus ua teb ib hnub na, thaum ntawd mas yog mus sau cov uas tshuaj toj siab ntawd, mus sau yeeb no los mas. Ces khub niam txiv no kuj yog mus sau yeeb ib hnub ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi li thiab, ces rov qab los txog hauv vaj hauv tsev uas yog lub tsev teb ntawd ces los noj hmo tag na. Ces khub niam txiv no kuj cia li nce chaw pw lawm xwb thiab. Ces kuj yeej tsis muaj dab tsi, kuj pw ntsiag to tau ib hmos yav yuav kaj ntug ntawd. Nyob rau yav 4 moos twb yuav pom kev ntawd lawm ces nyob rau pem nkawd teb pem mas nkawd yeej yug qaib na, yug qaib yug ub yug no coob coob tsiaj txhu thiab no ces qaib twb qua qua tsig ib tsig ob tsig peb lawm ces twb tas li 4 moos yuav kaj ntug ntawd lawm. Ua cas muaj kiag tus nyab laj hnav kiag ces khaub ncaws ntsuab xiab ntoo kiag lub kaus mom nyab laj, nws txawm ncaj qha los sawv kiag rau ntawm uas yawg Vam Kaim taw txaj ntag. Ces nkawd nyob xa nas xwb ne ces yawg txawm hais kiag no ntag, Vam Kaim na, koj muab kuv tus kwv tua lawm mas tsis zoo siab li ntag. Nws mob li mob xwb tam sim no los ces yeej kho tsis zoo li, mas hais li no rau koj, kaj ntug tag kis li, sawv ntxov tseev tas lub caij qub uas koj tau tuaj muab kuv tus kwv txov ntawd na, koj cia li tuaj kom txog pem qhov chaw qub uas kuv nrog koj sib tham na. Tus nag hmo koj tua ntawd ces txawm yog kuv tus kwv ntag hos. Ua cas peb nyob peb tsis tas li ntawd los thaj zoov thaj chaw no ib txwm yog peb teb chaws nrhiav noj nrhiav haus. Koj tuaj ua teb no tau ib cim ob cim no peb twb siab dav siab zoo tso rau koj ua, es peb tej me tub me nyuam los noj me ntsis li no xwb koj zam txim tsis tau li thiab. Mas tag kis sawv ntxov mas koj cia li tuaj ntsib kuv no kuv yuav los nrog koj tham nyob rau pem qhov chaw qub ntag. No ces yawg Vam Kaim twb tsis tau teb ces nws rawm tig loo rov qab lawm thiab. Thaum nws tig loo rov qab ces yeej yog tib tug nyab laj uas hnav ces khaub ncaws ntsuab xiab, kwv ib rab phom ho yeej yog ntoo lub kaus mom ntsuab xiab, ces ncaj qha rau puag tom ntug teb lawm xwb thiab no na. Ces thaum yawg tsim dheev los ces yawg ces tawm hws mas npliag nplaws ib ce xwb ntag, tshee no xwb thiab. Ces lub sij hawm no ces yawg thiaj li tsis qhia yawg poj niam li na. Ces yawg sawv los mus tawm rooj tag ces yawg kuj los muab yawg rab phom ntxuav thiab tsis tas li ntawd los yawg kuj los muab yawg tej me cuaj yeej uas tej me khoom khawv koob txuj ci ib puas tsav yam ntawd ntim rau yawg lub hnab khlaub. Ces yawg txawm nqa kiag yawg rab phom ces kuj cia li ncaj qha rau puag pem lawm xwb no na. Ces thaum no yawg tab tom mus txog ntua pem qhov chaw qub uas lub pob zeb ntawd saum toj xwb ces yawg ntsia kiag rau tim uas nim no tsob qab txoob ntawd ua cas sawv tib tug qub ntag, yog tib tug nyab laj xwb ntag no na, yeej tsis yog tsiaj dab tsi li ntag. Txawm nrog yawg tham ob peb lo lus nthav nthav xwb ces tus tsiaj ntawd txawm tias, Yawg Vam Kaim, tsis hais dab tsi ntau li, tam sim no wb sib tw cuam yag seb uas leej twg xub mus txog rau tim uas tsob vaj khaum uas puag nram kwj ha. Yog hais tias koj xub mus txog no ces kuv swb koj yooj yim xwb, ho yog hais tias kuv xub mus txog no ces neb ob niam txiv ces tej zaum kuv yuav tsis txuag li no na. Thaum no ces yawg Vam Kaim tias, Tsis tas ua li, yog koj muaj txuj ces yeej mus siv tuaj xwb. Yog koj yog tib neeg li kuv xwb ces muaj dab tsi ces tham xwb, ho koj yog tsiaj no ces kuj txawm ua kiag tus tsiaj kuv pom los as, es tseem tias kom sib tw li ub li no thiab. Ces thaum no ces tus phim nyuj vais ntawd tib cuam yag xwb ces pom tej me nplooj xyoob nplooj ntoo laim txias ho dub nyo zoo li uas tus tsau ya plaws rau puag tom kwj ha lawm xwb ntag na. Ua cas ploj ntais puag tod xwb ua cas tam sim no hnoos pem yawg qub qab lawm thiab no na. Ces yawg ntsia ces tib tug phim nyuj vais xwb tiag tiag ntag, yeej tsis tau kheev pom tab sis mas tus ntawd mas tej zaum yeej paub tseeb tias yog phim nyuj vais li lauj. Vim rau qhov tias nws cov txoob ntawm nws zaj xwb qwb rau nram nws lub pob tw mas ntuag rhuav cuag txoob nees xwb, thiab tsis tas li ntawd nws siab liab ploog, ho txij kiag nws lub pob cuag rau ob sab ko taw ces liab ploog no na. Ho nws ob sab tes kiag ntawm uas nim no ob sab npab no los mus ces yeej liab ploog xwb thiab ntag. Lawv hais tias liab nrob mas yog liab li ntawd no, liab nrob na. Phim nyuj vais liab nrob ces yog tus no ntag na. Ces thaum no ces tus yawg Vam Kaim thiaj li hais kiag rau tus phim nyuj vais tias, Ua li cas kuv nyob kuv es, yog koj yog tus tiam tswv los yog tias koj yog tus kav thaj chaw ntawm no, ua cas koj tsis nyob koj, koj ho nrog paj liab ntawd los ua dab tsi? no ces tus phim nyuj vais ntawd ces yeej tsis hais dab tsi na. Ces nws kuj txawm cia li ya plho los tib npuag xwb ces tus Yaj Vam Kais no thim hlo ces ya plaws ib tig mas tso hav khob hav hmab mas qaug rig sua rau puag tom ub lawm xwb no. Ces thaum no ces tus Yaj Vam Kais no nws kuj yog ib tug neeg muaj txuj ci ces kuj yog tias sab kawg nkaus li thiab, tab sis nws kuj maj mam phoj rov qab los ze zus ze zus txog ntua ntawm tus phim nyuj vais. Ces tus Yaj Vam Kais no thiaj tias, Kwv tij, yog hais tias koj yuav nrog kuv sib ntsuas zog tiag, txhob rawm maj, los wb ntsuas dej ntsuas cawv, los wb los mus zaum sib tham kom zoo siab zoo ntsws, wb yuav tawm caij sib tawm tsam nyob rau lub sij hawm twg los wb mam li tawm tsam. Es koj yuav ua kub ua ntaiv tag npaum no rau kuv, hnub no kuv tsis npaj cuaj yeej tuaj na. Ces yog koj npaum cas los yuav nrog kuv tawm tsam xwb ces cia kuv npaj cuaj yeej kom zoo zoo tuaj tso, wb mam li sib tawm tsam. No ces tus phim nyuj vais ntawd ces hais luag ntxhi xwb ntag, yeej tsis muaj sij hawm li lawm ntag na, koj cia li nrog kuv tawm tsam tam sim no xwb no ces thaum no ces tus Yaj Vam Kais no los yeej hais ncaj qha kiag tias nws yeej muaj txuj ci siab thiab, tsis tas li ntawd los yeej hais ncaj kiag tias lub sij hawm ntawd los kuj yog nplooj qhua nkig nkig tas zog li tej me nplooj hmab nplooj ntoo ces kuj yog nim no tsuj ces nrov khij khij khuj khuaj xwb na. Ces tus Yaj Vam Kais ntawd cia li txhuam ntais kiag ces kub toj kub pes ces cig loj li loj xwb lauj thaum no. Ces tus Yaj Vam Kais no ncaj qha rau nram tsev teb no lawm ntag, ces tus phim nyuj vais ntawd ces toj roob ces kub ces cig loj zus loj zus loj zus loj zus li ces thaum no ces tus phim nyuj vais ntawd cia li ya plho rau puag tim roob lawm xwb ces tus Yaj Vam Kais no nws thiaj li rov qab los txog ntua nram tsev teb na, ces thiaj li hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam na, koj cia li pais tsev tam sim no, tsis tau lig 9 moos no xwb ces koj cia li mus tsev na, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab es koj txhob nyob lawm. Es kuv nyob, yog hais tias tag kis tsaus ntuj tsis pom kuv los no ces nej tsis txhob tuaj nrhiav kuv lawm na koj niam, thiab thaj teb no ces koj tsis txhob tuaj lawm. Yog tias tag kis tsaus ntuj pom kuv los no ces muaj dab tsi los txaus rov qab tuaj teb lawm mam li tuaj, tsis txaus tuaj los tsis txhob tuaj lawm. Thaum no los ces tus pog Vam Kais ntawd txawm tias, Koj txiv, muaj dab tsi no los? Yawg Vam Kais yeej tias, Tsis tham dab tsi ntau ntau li, koj cia li mus tsev xwb, mus ces mus xwb no ces tus niam ua tsis tau li cas ces tus pog Vam Kais no kuj cia li ev kiag lub kawm ces ncaj qha los mus tsev lawm xwb no na. Ces lub sij hawm no tus Yaj Vam Kais no los kuj yog hnub nyoog li ntawm 45 xyoo xwb no na. Ces tus Yaj Vam Kais no thiaj li npaj nws tej cuab yeej kiag ces yav tav su ntawd kiag xwb ces yawg nce hlo rov qab rau pem ntag twv ntxhias ntag. Cov toj kub hnyiab ntawd nws kub dhau plaws lub roob ntawd sab nraud xwb ces tus Yaj Vam Kais no mus txog ntua pem ces tus Yaj Vam Kais no mus txiav tsuag tsuag tau kiag ib co taws ntshe yeej ntau tsawv ntag na. Ces tus Yaj Vam Kais no thiaj li hu kiag. Yaj Vam Kais no muab kiag nws cov khawv koob los yog tias nws tej me cuab yeej coj los tso plhuav tag nrho rau ntawd ces nws thiaj li hu kiag ntag, yog koj yuav los ces txawm los ntag no na. Ces thaum no ces tus Yaj Vam Kais ntawd hu kiag tag nrho xwb ces tus Yaj Vam Kais no nws yeej qheb kiag ceg lawm ntag na. Nws yeej txuj ci siab heev tus Yaj Vam Kais no. Ces nws qheb kiag ceg xwb ces thaum no ces nws txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob xwb ces tus Yaj Vam Kais no yeej ua kiag tau kiag tus liab nrov dawb, ib tug nrov dawb tsis yog liab nrov dawb na, nrov dawb kiag los ntag, tau kiag ib tug phim nyuj vais uas yog cov nrov dawb na tsoom phooj ywg. Ces thaum no ces tus phim nyuj vais uas nrov liab ntawd los txog ntua xwb ces o, yog tib tug phim nyuj vais nrov dawb me zog tus phim nyuj vais uas no nrov liab ntag. Ces nkawd sib ntaus pig pig pog pog pag pag tau ob hnub ob hmo mas tej me xyoob me ntoo mas yeej tu thiab yeej ua rig sua, tej me ntsis xyoob ntsis ntoo ces lov tag li no na. Ces sib ntaus tau ob hnub ob hmo ces o, thaum no tus Yaj Vam Kais no nws ua tus nrov dawb tab sis nws kuj me zog thiab ces sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus li ntawd ces nws sab dhau lawm, tau kiag ob hnub ob hmo ces yawg sab dhau li lawm. Ces thaum no ces yawg thiaj li tsaus ntuj kiag lawm ces o, yawg thiaj li txheev tsuag tsuag yawg cov khawv koob kiag ces thaum no ces yawg ncaj qha los txog ntua kiag ntawm yawg qhov chaw xwb ces yawg txheev tsuag tsuag cov khawv koob ces yawg rov qab yees kiag ua tau tus neeg ces yawg tso plhuav yawg ob khub nyuj ciab. Thaum no ces yawg tso plhuav yawg ob khub nyuj ciab mus nrog tus phim nyuj vais sib ntaus lauj. Ces thaum no ces nyuj mus nrau tus phim nyuj vais nrov liab loj no lawm ces Yawg Nuam Thaj los fiab nco li ntawd na, fiab nyuj nco yawg Nuam Thaj muab rauv taws, yawg Nuam Thaj muab riam tsij rau qhov cub tib si ntag. Ces thaum no ces yawg sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus ces yawg ob tug nyuj ciab ya nrov vwg poob nthav rau ntawm yawg ua nim no xub ntiag ces kub lov tag nkaus vos xwb os, tus phim nyuj vais nraub liab ces tseem heev zaws xwb ntag. Qw mas tej roob tej hav ntawd mas ua pob ntseg lag tag xwb ces tus yawg Vam Kem no nws thiaj li rov qab txia kiag ua tus nrov dawb ces yawg thau kiag yawg rab cam ces liab ploog ya plho mus ces nrov nplhuj rau tus uas nim no phim nyuj vais uas nim no nraub liab ntawd ces o, thaum uas muab rab riam nkaug kiag rau ces thaum no ces tus phim nyuj vais no ces quaj tib suab puag nram heev lawm ces ua tej me hav khaub hav hmab ces tu zom zaws rau puag nram kwj ha xwb ntag. Ces txog ntua ras nyooj kiag ob suab xwb ces mob kuv dhau lawm na, kuv tshuav kwv tshuav tij coob na, koj nyob ntawm koj tod koj txhob maj mus tsev os. Hais kiag tau ib lo lus Hmoob txias to li no xwb ces o, thaum no ces yawg hnov kiag tus nraub liab ntawd los yog tias hnov kiag tej neeg ntag, ua li cas lawm? Raug lub liab los raug lub dub? No ces raug lub liab lawm no ces lub liab ces los pem no na. No ces yawg ntxiag rau pem ces hnov cua tuaj ntxiag rau puag pem roob xwb ces txawm hnov sib nthe zom zaws tias o, lub liab no mas rho tsis tau lawm na, tsis muaj leej twg tuav tau, yog raug lub liab no ces koj ces kawg tuag li xwb lauj. No ces kuj txawm hnov sib nthe sib nthe no xwb ces tus yawg Vam Kais kuj yog nyob tos tos tsis muaj dab tsi. Ces tus yawg Vam Kais no thiaj li ya plho los txawb ntua yawg qhov chaw qub ces yawg thiaj li rov qab yees kiag los ua yawg tus yawg Vam Kais na. Ces thaum no tus yawg Vam Kais tsaus ntuj lawm thiab yawg Vam Kais lawv kuj yeej sab dhau li lawm tau ob hnub ob hmo li. Ces tus yawg Vam Kais no thiaj li los txog ntua nram chaw no ces sab tsis sab ces yawg Vam Kais los qhau kiag cev pw ntawd na. Ces thaum no ces yawg pw ib tag hmo ntawd yav mus rau kaj ntug ces txawm muaj kiag ib tug uas nim no me nyuam yaus laj dam li 10 xyoo ntawd na. Vam Kais, koj puas paub tias kuv yog leej twg? Koj sim ntsia kuv kom zoo zoo soj, kuv yog leej twg? Koj muab kuv tua tuag lawm, koj txuj ci heev kawg nkaus na. Mas kuv yuav mus li 10 xyoo kuv mam rov qab nrog koj sib ntsuas zog. Koj nco ntsoov os, koj nco ntsoov tias kuv mus 10 xyoo xwb ces kuv yuav rov qab los ces kuv yuav los nrog koj sib ntsuas zog, seb koj yuav heev npaum li cas no na. Ces txij li ntawd los ces yawg Vam Kais kuj sab sab thiab ces kaj ntug tag kis ces Vam Kais maj mam nkag ces kuj nkag ib hnub los txog tsev na. Ces thaum no tus yawg Vam Kais kuj los txog tsev ces kuj yog tias yeej tsis muaj dab tsi li thiab ces nyob tau ib ob lub hlis. Ces thaum no ces hais kwv hais tij ces tej kwv tej tij uas nyob ua ib zej ib zog ntawd lawv thiaj li nrog tus yawg Vam Kais thiab tus niam Vam Kais no mus sau tag lawv cov tshuaj toj siab ntawd tag ces tej me qoob loo txhim xwm ub no ces kuj muab tso tseg lawm xwb thiab. Tsis tas li ntawd tej me tsiaj me txhu me qaib ub no ces lawv kuj yog rov qab coj los rau hauv tsev lawm xwb. Mas tus yawg Vam Kais thiab tus pog Vam Kais no mas ib sim neej yeej tsis muaj me nyuam no na. Ces o, nkawd txawm los nyob tau ib lub xyoo tom qab xwb lauj, ua cas tus pog Vam Kais no nws txawm cia li muaj ib plab me nyuam. Ces tus yawg Vam Kais no nws kuj ib sim neej tsis muaj me nyuam ces muaj kiag tus ntawd xwb ces tus yawg Vam Kais no tias los laus mam li muaj los yog yus roj yuav ntshav ces yeej hlub li na. Ces tus yawg Vam Kais no thiaj li tau ib xyoo ntau tom qab ces thiaj yug tau tus me nyuam no los yog ib tug me nyuam tub ntxim hlub thiab tsis tas ntawd yog ib tug tub uas nim no zoo nraug tshaj plaws li nyob rau Vam Kais lub neej. Ces yawg Vam Kais kuj cia siab thiab no na. Ces tus tub no ces txij li thaum nws muaj 2 xyoos 3 xyoos ces nws loj hlob li ntawd xwb mas nws nrog nws txiv mus nram teb mas nws yeej nrog nws txiv mus ntag no na. Nws mus txog nram teb ces nws tias nws yuav los tsev no ces teb deb heev na. Lub sij hawm ntawd mas mus teb mas yeej yog mus ib hnub tsaus ntuj mas thiaj txog teb. Tab sis nws mus nrog nws txiv mus teb ces thaum mus ces nws nrog nws txiv mus ces nws txiv mus li cas nws mus li ntawd no na. Tab sis nws tsis xav nyob nram teb, nws tias nco nco niam nws los tsev no ces nws los tsev ces zoo li npau suav xwb ces nws yeej cia li los txog tsev lawm. Ces yeej tsis paub txheej thaum ub mas ntuj dub ntuj txig xwb ne yom. Ces nws nyob pem teb pem nyob, nws los tsev pem tsev lawm. Ces thaum no nws ho yuav mus nram txiv no los nws tias nws mus nram teb xwb no ces mus nram txiv xwb ces yaj ntshis xwb ces twb txog txiv lawm. Ces yeej tsis paub li no na. Ces ib txij li thaum nws muaj rau xya xyoo los ntawd los ces Thaum nws mus kiag lub hnub nyoog 8 xyoo ntawd ces nws txawm tias, Txiv, koj puas txawj hwj huaj dab tsi? Yog tias koj txawj no koj qhia rau kuv ua tub, vim rau qhov tias tam sim no kuv ua tub los kuv loj lawm thiab kuv xav kawm txuj kawm ci tiv thaiv kuv tus kheej no na. Mas lub ntuj qub qab ntawd mas kuj yog tias kuj yeej tseem muaj muaj tej neeg phem thiab tsis tas li ntawd lub ntuj qub qab ntawd tib neeg yeej tseem muaj txuj ci siab siab thiab ces tsis hais leej twg los yeej yuav kawm thiab no ces yawg kuj xav tias yog yus me tub me nyuam ces ntshe thov kawm xwb thiab no na. Ces tus yawg Vam Kaim no nws cov khawv koob thiab txuj ci ntawd mas yeej siab heev tab sis tus yawg Vam Kaim no cov khawv koob mas nws muaj 11 txoj. Ces nws txawm qhia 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 rau nws tus tub tag nrho yog 10 txoj no na. Ces nws tus tub yeej kawm tau nws cov khawv koob tag nrho 10 txoj ces tshuav tib txoj uas txoj 11 ntawd xwb ces tus yawg Vam Kaim no kuj txawm cia li tsis qhia lawm no na. Ces txoj 11 no no mas xyov yog ua li cas, xyov yawg yeej paub tias qhia rau los ntshe yuav siv tsis txog lawm los xyov yog ua li cas li lawm na ces tshuav kiag tib txoj uas txoj 11 ces yawg txawm tsis qhia rau yawg tus tub lawm. Ces yawg kuj txawm rau yawg tus tub tias, Ob tub lauj, koj txiv cov hwj huaj thiab khawv koob ces tsuas muaj npaum no xwb. Es qhia rau koj tub lawm txuag siv na, txhob lam tau los siv tej khawv koob no mas yuav tsum yog thaum muaj hauj lwm duaj los yog cas pes tiag tiag es koj yeej khiav tsis dim lawm mas khuav siv los koj mam siv na me tub na. Ces tus tub ntawd kuj ua liaj mos txwv no na. Ces ob nyob los tau no 9 xyoo rau 10 xyoo ces tus tub ces yeej yog tias kuj yeej tsis tau loj heev thiab tab sis mas me nyuam Hmoob 10 xyoo ces yeej paub paub tag lawm. Thaum ub ntawd ces nyob rau toj siab ces 10 xyoo ces hais tiag tiag tias yeej txawj tua phom mus tua nas tua noog tej, yeej txawj txawj mus plob cuab yaj cuab ntxiab los rau yus ua niam ua txiv noj yeej tau noj nqaij nas nqaij noog lawm uas yog tias nws mus tua tau no na. Ces me nyuam 10 xyoo lub sij hawm thaum ub ntawd ces kuj yog tias keej kawg nkaus li thiab no na. Ces muaj ib hnub txwm txwm 10 xyoo kiag lawm ntag ces tus yawg Vam Kaim no nws twb muaj yog 55 lub xyoo lawm na. Ces tus tub no txawm rau leej txiv tias, Ob txiv, ua li cas kuv yuav mus nqhis uas nim no pab tsawb thiab tsis tas li ntawd kuv yuav mus nqhis uas plawv iab plawv kav theej ua luaj tag npaum li ntawd. Yog li ntawd koj ua txiv puas kam coj kuv mus es kuv yuav mus noj plawv kav theej thiab kuv yuav mus noj pab tsawb? Kuv qhuas siab dhau li os txiv. Ces leej txiv kuj hais tias, Me tub, plawv kav theej thiab paj tsawb mas muaj ntau heev, tiam sis ua cas hnub no koj hais tau tej cov lus uas txawv txawv rau koj txiv xwb no na. Ces nws thiaj tias, Txiv, kuv nco tau tias pub pem peb daim teb puag thaum ub nim no kuv niam neb twb ua ntawd mas muaj paj tsawb thiab muaj plawv kav theej ntau heev li. Ces yog koj txiv koj nquag thiab los no ces wb rov qab pais pub pem thaum ub niam neb daim teb, es nim no koj coj kuv mus noj paj tsawb thiab plawv kav theej yom no ces leej txiv txawm tias, Me tub, daim teb twg na? Daim teb pub pem hauv naj u na. Es thaum ub neb tsis tau yug kuv es niam neb tuaj mus ua teb yeeb thiab ua teb pob kws cog taub cog ub cog no los as no na. Ces leej txiv thaum ua daim teb ntawd mas yeej tsis tau yug tus me nyuam no, ces ib txij uas muab tus phim nyuj vais no tua tuag los mus ces yeej cia li tsis ntab tsis ntws txog uas nim no daim teb ntawd ces ua cas yug tus me nyuam los loj hlob muaj 10 xyoo no ces tus me nyuam ntawd cia li tag li ntawd no na. Ces yawg kuj xav ntev xav luv xav ntau tsav ntau yam ces yawg kuj tias, Me tub, mus kuj mus thiab no na. Ces yawg mus ces yawg kuj npaj yawg tej cuab yeej vim rau qhov tias thaum ub mas teb chaws ntawd mas yeej kub kub thiab ntxhov ntxhov heev, yeej muaj tej niag tsiaj tiam tswv uas tsov cuam los phim nyuj vais tej ntawd ces yawg twb ntsib xu los li ntawd lawm na. Ces yawg yeej npaj cuab yeej khoom txhij khoom txhua txhij txhij txhua txhua ces yawg kuj coj yawg tus tub mus tiag thiab no. Ces thaum yawg tus tub nkawd mus txog ntua rau pem teb ces yawg tus tub thiaj li tias, Txiv, koj nyob na, koj nyob tso uas nim no kuv mus txiav plawv kav theej thiab kuv mus txiav paj tsawb los wb noj, nram kwj ha nrad muaj ntau ntau li os no na. Ces leej txiv txawm tau leej tub tias, Me nyuam, ua li koj puas txiav tau mas? Tau xwb mas txiv, koj nyob twj ywm kuv mam li mus txiav no na. Ces thaum tus yawg Vam Kais no rov qab mus txog lawv tej teb uas khub niam txiv thaum ub nkawd tuaj mus ua ces yeej yog tias ciaj hav txiv yeem tag xyoob ntoo ces yeej loj tshaj tsev lawm tab sis mas nkawd leej khaub tsev ces kuj yeej tseem nyob nrog tej niag hav teb li no na. Ces thaum no ces tus tub ntawd ya ntxiag rau tom ntug teb xwb no na, ces tus tub ntawd mas yeej hais ncaj kiag tias thaum uas tus yawg Vam Kaim muab nws tua tuag lawm ces xyov yog tshuav xyw los yog tshuav tuag lub cev khaub khaum xwb, ntsuj plig tsis tuag los ua li cas li thiab tsis paub no na. Ces nws yeej tau faib lo lus rau yawg Vam Kaim tias nws mus 10 xyoo ces nws mam rov qab los nrog yawg Vam Kaim sib ntsuas zog no na. Ces thaum no ces tus tub ntawd tab tom muaj 10 xyoo. Ces tus tub ntawd nws cia li mus ya ntxiag rau tom uas nim no ntug teb xwb ces tus tub ntawd cia li ya ntshis kiag txia kiag ua tus phim nyuj vais nws na, ces yeej tib tug kaus hniav daj rhuv thiab tsis tas li ntawd los tus phim nyuj vais no yeej qhia ncaj qha kiag hais tias nws yeej ya plho ces nws yeej mus nyem cov plawv kav theej thiab tsis tas li ntawd los nws yeej mus nyem cov niag uas nim no paj tsawb ntawd ces nws yeej noj paj tsawb mas noj heev kawg nkaus li no, thiab nws mus nyem kav theej ces nws yeej nyem kav theej ces tib nyem tib nyem xwb ces tawm plaws los mus ces yeej noj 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 kaus hniav daj rhuv lawm ntag na. Ces lub sij hawm yawg los thawj thiab ua neeg ntev lawm ntshe yawg nqhis heev lawm thiab no na. Ces yawg thiaj li mus noj kav theej thiab mus noj paj tsawb thiab tsis tas li ntawd los yawg kuj ploj lawm ib tav su ces lub sij hawm ntawd ces yawg mus tom tsiaj noj nqus ntshav ntag na. Lub sij hawm ntawd no tus tub ntawd rov qab txia mus ua phim nyuj vais ces thaum no ces nws mus tom tej tsiaj ces nws nqus ntshav txaus txaus ntxiv dag ntxiv zog txaus txaus ces thaum no ces nws los ces nws yeej tsis los rau nram tsev teb no lawm ntag na. Nws los txog ntua pem luag teb xwb ces nws yeej quaj mas cuag npaum li uas nim no ntuj mas tsaus ntaiv ib tog pem tuaj ho cuag npaum phab tsua pem uas luag teb pem mas twb yuav pob los. Ces thaum no ces quaj kiag ob peb suab xaus nkaus xwb ces thaum no ces nws thiaj li ua nim no nqees lawm hu kiag nws txiv ntag na, Txiv, koj tuaj pem no sob, koj niam tsav heev os yom. Zaum no kuv twb los dag kawm tau koj tej txuj ci tag lawm, koj puas paub kuv yog leej twg? Tam sim no kuv tsis ntshai koj li lawm, koj tej txuj ci hwj huaj kuv kawm tau tag li lawm na txiv na. Koj cia li tuaj rau pem no, rov qab tuaj nrog kuv sib ntsuas zog dua sob. No ces o, hais tib lub txias to li no rau uas nim no yawg Vam Kaim xwb lauj. Ces thaum no ces hu nqees lawm li ntawd ces tsis yog yawg tus tub li lawm lauj. Ces yawg xam qhov twg los tsis pom yawg tus tub, xam qhov twg los tsis pom yawg tus tub ces yawg kuj txawm cia li tsum, ces yawg rov qab nyob dua no na. Yawg nyob ntev loo ib nyuag pliag ntshis ntxiv li ib ob xuab moos ntawd ces rov qab quaj xiv nqiab ho tsis tas li ntawd rov qab nqees lawm pem luag teb tuaj dua thiab ntag. Txiv, kuv twb hais koj lawm ne, koj niam tsav heev, tam sim no kuv twb los kawm tau koj cov khawv koob lawm. Zaum no mas koj kawg tuag rau kuv tes xwb lauj. Koj cia li tuaj pem luag teb no wb sib ntsuas zog na txiv na. Koj puas paub kuv yog leej twg? Kuv ces txawm yog tus phim nyuj vais uas 10 xyoo dhau los koj tua tuag nyob rau thaj chaw no ntag hos. No ces leej txiv npau taws ceev ceev ces leej txiv khuam kiag phom xwb ces ev kiag leej txiv lub nab khaub hlaub cuab yeej ntawd ces ncaj qha rau pem luag teb thiab ntag no. Thaum no ces mus txog ntua pem ces o, pig poog pig poog rau tod pig poog pig poog rau pem xwb thaum no na. Yog ntsia ces yog tib tug phim nyuj vais mas yog kiag tus qub ntag. Ces yawg Vam Kaim muab ntsia mus ntsia los o, ua li cas tsis pom yawg tus tub lawm. Ua cas rov qab pom tib tug phim nyuj vais mas lub nrob hauv siab mas liab ploog thiab tsis tas li ntawd mas khiav pem khiav nrov xwb ntag. Ces thaum no ces hais kiag ces ib kug lus ces yog yawg tus tub no na, ho ib kug lus ces yog lus dab lawm xwb tiag lauj. Thaum no ces yawg tus phim nyuj vais ntawd nqees lawm xwb ntag. Koj heev tiag, zaum no wb sib ntsuas zog na, koj cov khawv koob hnub no kuv kawm tiav lawm, kuv tsis ntshai koj tus Vam Kaim koj kiag lawm ntag. No ces tus yawg Vam Kaim ces thaum ntawd yawg yeej laus tsawv lawm thiab yawg muaj hnub nyoog li 50 tawm xyoo, ces yawg thiaj li txheev tsuag tsuag yawg cov khawv koob ces thaum ntawd ces yawg thiaj rov qab yees kiag ua ib tug nroj dawb no, pes nrog tus phim nyuj vais nroj liab no sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus thaj chaw qub xwb thiab ntag. Ces o, sib ntaus sib ntaus sib ntaus ces yawg kuj yog laus thiab zog tsuag thiab ces yawg tsis yeej. Ces mag tus phim nyuj vais nroj liab no muab ntaus sab sab tag zog ces yawg thiaj ya plho los tsaws ntua rau ntawm qhov chaw uas yawg txo ua nim no, qhov chaw uas yawg tso phom ntawd ces thaum no ces yawg thiaj rov qab yees kiag ua tus yawg Vam Kaim lauj. Ces thaum no ces yawg txheev kiag yawg cov khawv koob thiab yawg muab kiag yawg rab riam uas ci na, ces yawg txheev kiag txoj ib xwb ces tus phim nyuj vais ntawd luag ntxhi xwb ntag. Yawg txheev nto kiag txoj 10 los tus phim nyuj vais ntawd luag ntxhi xwb thiab ntag lauj. Ces tus yawg Vam Kaim no thiaj paub kiag tau tias yawg tus tub ntawd tsis yog yawg tus tub tiag tiag. Yeej yog yawg tus tub tab sis ntshe yog tus phim nyuj vais uas yawg muab tua tuag ntawd rov qab los thawj thiab ua yawg tus me nyuam loj hlob los thiab tau kawm yawg cov txuj ci xwb ntag. Ces thaum no ces tus yawg Vam Kaim ntawd nws kuj yeej cia li tsis nco qab txog txoj khawv koob 11 thiab vim rau qhov tias nws twb ua 10 txoj lawm. Ces thaum no ces tus phim nyuj vais ntawd ces luag ntxhi xwb thiab no ces phim nyuj vais tos nco xwb ces muab yawg tsaws hlo xwb ces o, muab yawg tib npuag ces yawg ces ya plhov mus ntsawm kiag ib tug ntoo, ces yawg poob nrov rhuav los mus. Ces tus phim nyuj vais ya tsaws ntua kiag rau ntawm yawg xub ntiag kiag ces tus phim nyuj vais thiaj li txia ua kiag yawg tus tub, txia ua kiag phim nyuj vais no, txia kiag ua yawg tus tub, txia kiag ua phim nyuj vais ces o, thaum no leej txiv chim chim npau npau taws tag npaum ces leej txiv thiaj li quaj qw hu ntuj ntag. Ces thov thov ntuj thiab quaj qw hu pog hu yawg tag nrho xwb ces leej txiv thiaj li mam nco tau tias kuv cov khawv koob no kuv qhia rau tus tub no kuv tsuas yog qhia 10 txoj xwb, tshuav txoj 11 uas yog ib txoj ntawd kuv tsis tau qhia. Txoj 11 no yog txoj uas rho siav ntag. No ces thaum no ces tus yawg Vam Kaim no thiaj rov qab txheev tsuj tsuag nws cov khawv koob ces thaum no ces nws muab kiag nws lub phaj teeb coj los zes kiag ces nws xuab tsuj tsuag ob tug tswm ciab ces thaum no nws thiaj li txheev kiag txoj khawv koob 11 no na. Ces thaum no ces txoj khawv koob 11 no mas yog ib txoj uas khev thiab tsis tas ntawd muaj hwj huaj tshaj plaws li no na. Ces thaum no yawg Vam Kaim thiaj li txheev tsuj tsuag ces muab kiag rab riam lij kiag rau hauv, ces muab kiag rab phom, yav kav phom, cov thi phom ntawd coj los quav tsuj tsuag quav tsuj tsuag ntev kiag li ntev tes ces muab ci kiag rau qhov cub ces liab ploog ntag no na. Ces thaum no tus Vam Kaim no nws thiaj li yees kiag ua tus tsov cuam dawb ces thaum no ces nws muab kiag rab riam liab liab hauv coj los yees kiag ua rab riam, yees ua kiag nws tus kaus hniav uas nyob rau phab xis ntag. Ces nws muab nws cov thi phom ntawd coj los ci ces yawg muab ntsia tsuj tsuag rau nws cov kaus hniav uas nim no phab log no ces tau kiag plaub tug kaus hniav tooj thiab uas tus kaus hniav riam ntawd. Ces yog ci liab ploog lam lug xwb ntag no na. Ces thaum no ces tus Vam Kaim no nws yeej yees ua tus uas nrob dawb los, ces nws ya pais nrog tus uas nim no nrob liab sib ntsuas zog ces thaum no nws yeej tsis tshua muaj zog lawm, nws yeej laus lawm thiab nws yeej mag tus uas phim nyuj vais nrob liab no ntaus sab heev lawm ces ua cas thaum no nws ya txog ntua ntawm tus phim nyuj vais nrob liab ntawd xwb cas nws tuav nkaus tib xo xwb ces phim nyuj vais nrob liab ces quaj tsheeb suab xwb no na. Ces tus phim nyuj vais uas no Vam Kaim no thiaj li muab tus phim nyuj vais uas nrob liab ntawd xo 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 mas tej me txha caj dab, tej me txha nrab qaum, tej me tav mas to tag li mas khiav tsuas ub rau no xwb ntag. Ces thaum no ces tus yawg Vam Kaim thiaj li xav tias txawm li cas los yawg tus tub ces yawg thiaj rov qab yees kiag los ua yawg Vam Kaim ces thiaj li thov kiag tias me tub, txawm phem txawm zoo los koj yog yug tawm kuv lub plab los tiag tiag. Txawm koj yog tsiaj, txawm koj yog neeg los thov koj los ua ib tug tib neeg zoo rau kuv xwb ces kuv yeej hlub koj ne me tub na. Es los ua kuv me tub me nyuam kuv mam nta poj nta sev rau koj na me tub. Es tsis txhob ua li koj lawm, ua li koj mas nws tsis zoo. Txawm li cas los kuv ua txiv yug tau koj kuv yeej hlub koj ne, es koj tsis txhob ua li koj. Ces thaum no ces zoo hwj tsam lauj ces nws tseem, tus yawg Vam Kaim no nws ho rov qab yees los ua neeg li ntawd ces thaum no ces tus phim nyuj vais mas nws yog tsiaj na yom, ces nws muaj zog lauj. Ces nws thiaj rov qab ya plho lawm ces thaum uas tus yawg Vam Kaim no nws ho tsis ceev faj lawm na, ces thaum no ces nim no zoo hwj tsam rau tus phim nyuj vais lauj ces tus phim nyuj vais thiaj li rov qab ya plho los mus tib muab yawg Vam Kaim ntawd ntsiab kiag nqa hlo puag saum ntsis ntoo lauj. Ces tib npuag ces yawg Vam Kaim ces nws ya los mus khuam hmab khuam tej ntsis ntoo ntawd mas kuj yog tias sab kawg nkaus thiab poob nrov poog rov qab los ces yawg ntaus ntaus ntshav tshuav txoj sia lawm xwb no. Ces thaum no yawg Vam Kaim thiaj li npau taws dhau lawm ces yawg thiaj txheev kiag zaj khawv koob ntag. Ces yawg thiaj li rho kiag rab riam ces rab riam ces yeej tseem liab ploog thiab tsis tas ncho pa lug xwb ces yawg thiaj li ua khawv koob ces rab riam ya plho mus ces nkaug hlo kiag tus phim nyuj vais nrov liab ntawd lub hauv siab. Ces kawg muaj zog thiab tsis muaj zog los rab riam ntawd xam maj muab tus phim nyuj vais ntawd pus mus ntsia kiag rau tim ntoo. Thaum rab riam ntsia kiag tus phim nyuj vais no ntsia kiag rau tim ntoo lawm ces, o, tus phim nyuj vais no ces nroo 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 thiab ntsaj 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 ces thaum uas lub suab ntsaj ntawd ntsiag ces yawg ntsia ces ua cas yog yawg tus tub uas yawg coj tuaj uas muaj 10 xyoo ntawd, rab riam ntsia ntsees lub hauv siab rau tim tsob ntoo. Ces o, yawg kuj sab kawg nkaus yawg sawv tsis tau mus lawm thiab ces yawg kuj txawm pw ntawm ib hmo kaj ntug kuj tsis muaj dab tsi thiab no na. Ces tag kis tib tav su lawm ces yog tus tub ces twb tuag txhav txhav rau tim tsob ntoo, rab riam ces ntsia rawv rau tid. Ces yawg kuj pw ib hmos thiab ib tav su ntawd ces yawg kuj zoo sab me ntsis ces yawg kuj maj mam nkag los ces yawg kuj yuav quaj kawg nkaus li thiab, sim neej no tsis tau muaj me tub me nyuam dua li, nyuam qhuav muaj tib tug tub ntawd xwb ua cas kuj tseem yog tus phim nyuj vais xwb thiab. Ces yawg muab xav txog thaum yawg tua tus phim nyuj vais uas 10 xyoo dhau los ntawd thiab tsis tas li ntawd, yawg los tua yawg tus tub phim nyuj vais no ces yawg muab xav tias yog tus tub no ces yawg quaj kawg nkaus li. Ho yawg muab xav tias yog ua nim no phim nyuj vais no mas yawg mas npau taws tas ib sim neej thiab no na tsoom mloog. Ces thaum no ces yawg thiaj li txiav txim siab rho kiag rab riam ces yawg tus tub poob nram poog rau hauv ces ntsia ces tib tug phim nyuj vais xwb thiab. Kaus hniav ces liab ploog, ho loj li loj xwb thiab no na. Ces yawg npau taws heev ces yawg ev kiag yawg lub hnab ces yawg rig sua rov qab xwb thiab. Ces thaum yawg rig sua rov qab txog ntua tsev ces tus niam Vam Kav Noog tias cas tsis pom tub los lawm no ces yawg mam li piav tau ib puas tsav yam ces leej niam ces yeej tsis ntseeg li ntag. Ces thaum no ces leej niam quaj li quaj xwb ces hais kwv hais tij ces kuj tag nrho tias lawv cov kev txwj laus neeg nyob lub zos hauv, cov tias paub tab txij li 40 xyoo ces tib co khov kho no ces lawv kuj mus saib no na. Ces lawv thiaj li mus saib lawv tus tub uas yog yawg Vam Kais tus tub yawg yug no ntag, ua cas muaj ceem npaum li yawg Vam Kais piav ua li puas muaj tseeb tiag no na. Ces lawv thiaj mus saib ces ua cas ho tsis yog phim nyuj vais lawm, yog yawg tus tub tuag tib pob xwb no na. Ces thaum no ces nws yeej paub tias nws yeej tuag lawm tab sis mas nws niam thiab cov kwv tij mus saib ces nws kuj rov qab ua tus tub zoo zoo li qub xwb thiab, tuag tib tug txhav txhav xwb thiab no na. Ces tus yawg Vam Kais no mus hais tag lus phem lus zoo ces lawv saib ces yeej yog tus tub xwb ces lawv muab yawg Vam Kais cem cem ces lawv muab tus tub ntawd kwv los rau nram lawv lub tsev teb qub uas 10 xyoo dhau los uas khub niam txiv no mus teb na. Lawv muab kwv txog nrad ces sab sab tag zog ces lawv txawm los ua su noj tag ua cas lawv mus saib no ua cas, ua cas tsis yog tus tub, tib tug phim nyuj vais kaus hniav liab ploog xwb thiab. Mas nrov mas liab ploog, phim nyuj vais mas loj tsis loj, kaus hniav liab ploog mas qhov muag mas thaiv tob thiab thaiv theem daws xwb ntag no ces cov niag kwv tij ntawd qw tib tsaug ces o yog tus niag pog Vam Kais no mam li mus saib ces yog tib tug phim nyuj vais xwb no ces poob plig tag, tsis tau kheev pom li. Ua cas zaum ntawd yuav mus txawv tag npaum li no na. Ces lawv muab daim niag ub uas thaum ub ntawd mas hais tiag mas yeej cov niag ub ntsuab ntsuab uas ub tub rog no mas yeej muaj lawm no na. Ces lawv mam muab daim niag ub ntawd yaws hlo muab phim nyuj vais ntawd ntxeev kiag rau sab tod no ua cas ho cia li tsis yog phim nyuj vais, cia li yog kiag niag tub qub xwb thiab no ces txhav qhi xwb ces o, lawv muab koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj ces lawv ces yaws khaub yaws tsuag ces niag tub ntawd ces lawv cia li khwb rwg ntxiv rau ntawd ces lawv ces ncaj qha los mus tsev lawm xwb no na. Ces zaj dab neeg no uas kuv yawg Koob muab piav rau kuv yawg thiab piav rau kuv txiv lawv ces mam piav rau kuv xwb. Mas yeej piav ntau tab sis kuv los tsis tau piav dua thiab ces zaj dab neeg no kuv muab piav los xaus txij li no xwb. Txawm kuv piav tsis zoo los thov nej cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam, leej hlob me yau zam lub txim pub. Zaum no yog thawj thawj zaug kuv muab zaj kev tshwm sim no coj los mus piav tso rau saum huab saum cua no xwb, vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv kwv tij Hmoob neej tsa, nej yuav tsis xav li cas rau kuv txiv Nraug Cuam ua tus piav no thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias kuv txiv Nraug Cuam los kuj yuav maj mam xyaum piav lawm yav tom ntej kom nws piav zoo mloog thiab. Hnub no kuv los qa tsis tshua zoo thiab lam muab piav ua dog ua dig no rau peb mloog xwb. Tsis noj nkaub tuav npe leej twg, tsis yog tias piav ua kev lom zem rau peb mloog xwb mog tsoom me phooj ywg. Vam thiab cia siab tias nej mloog tag lawm, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam mus sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau.